Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai nyadi au, meri selamat datai, selamat bekelala mega ngagai bala menyadi kitai ke baru ninga ke ensera ba channel YouTube Anak Temuai baka ke lemai tu mega. Anang enda ingat ngagai bala kitai ke empai ke baru datai entadi mega subscribe tauka langgan channel YouTube Anak Temuai tu au. Nama alai ku madah munyi nya? Ukai aku mansal, ukai netau enda tang empa pengibuh aku, pengasih aku deh. Enti sema kita entadi udah subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu, dia deh kita sigi enda tinggal pia mega lalu nemu lebuh maya aku bisi ngeluarka ensera enggau jerita ke bukai udah tu ila. Au, agi bedau bala wai nyadi. Deka dikeluarka aku udah tu ila. Au tang belubah kitai udah tembu siti siti ga enda pia nya mai kitai ninga tak beripi nya tiap lemai. Nyadi lemai tu kitai nyau datai ba tusun ke penudi ensera Ranggau enggau Bunsu Baya. Abis udah tu ila bala wai nyadi reti. Tang anang irau laban aku lemai kemari bisi mega madah Pagila, kitai deka berengkah baru mendingka tampung tauka siri ketiga ensera Bujang Juak Tesiak Temaga, iya nya deka diberi ku nama Ensera Beredai Dara Ulak Mulai. Manah ensera nya. Munyi ku jaku kitai kemih hari tu, indu setaring dia ila ku Lawai nyadi. Nya, anak ninga au ninga udah tu ila. Nyadi Aku nyadi enda madah kitai ngambi ke nyemetak agi nemu. Ensera keterubah iya Bujang Juak Tisik Temaga enda pia. Udah nya siri kedua, tampung kedua iya nya Ensera Ranggau enggau Bunsu Baya, anak lelaki Bujang Juak Tisik Temaga. Lalu ba siri ketiga ila, tampung ketiga, kitai deka ngenang Berdai, anak indu tauka sapit Ranggau empu. Nya, baka nya ai ku ngaga jalai ensera kitai au. Tang nya mah ensera kitai tu tiga bengkah tu sigi nadai ditulis, nadai dibacha aku sebelah bup. Kita mega semina ulih ninga ka ensera tu tiga bengkah tadi ba channel YouTube enda temai tu aja. Enti sema pegila lusa bisi kita tadi tebacha ke sebelah bup sebelah media rama baka Facebook tauka blog kini aaa. Ukai aku nya bala wai nyadi. Enti sema bisi pen engka tak bisi orang kini nguji nulis au engka tak sida enta rindu agi macha nya. Tang naka ke diatu aku terus terang madah aku lalu nadai kala ngasuh bala orang kelebih agi bala penulis enda milih mah sapa bagi orang nulis ensera ka ditusi aku empu ditengkebang aku empu ngagai bup tauka Betulis ke nya tadi sebelah media rama Facebook, blog tauka utai bukai. Baka nya iya. Tau madah ke aku kita pila lusa au ti sema kita bisi tebacha bisi tetemu ke nya ba endur bukai. Aa lalu berengkah kitai sigi munyi iya kena aku ke ngerandau bala kitai isa kitai tadi. Lalu enda betemu mua meh nya enda ngelala pangan diri. Amat meh ninga aku kuchah-kuchah enda pia lalu aku mega bebalas ke komen kita. Kita ke udah like, kita ke udah share mega. Terima kasih au. Ha nyadi ba tusun ke 12 lemai kemari dah. Aku ninggal kitai senentang tudah ranggau iya ke ka diulu ke tuan rumah mapan. Iya nya siku mega ketuai kayau sida di menua Bukit Kepayang nya tadi. Nyadi iya tadi tuju alai ke rembus ke menua nya kia nitih ke dunggat laban ke nyaup menya jaku tesau tuan rumah mapan Eka ngiga orang eka sanggup nyelam reta pesaka tauka pengeraja menya. Eka ulih iya suba mah lebuh ke karam ne perau tadi. Tak ditelan bebuli nyadi lebuh ke mansa lubok siti lebuh pulai ngayau mega. Nya. Tuai rumah mapan mega udah besemaya ga ko ensera deka magi Setengah menya bagi dua da reta nya ila. Pia ku jaku. Ah tumu pagi siti. Udah ke tembu ngintu diri dia da Ranggau lalu diulu ke terumah mapan enggau Dunggat empu mega. Sida tiga aja mah bala wan nyadi nadai mai orang rumah panjai ke bukai. Aa bekayuh sida tiga kenu ngulu dia mansa rantau bebatak mega pia ke besuar. Ooh langkang amat ai mih nya. Au ai sungai sida di Bukit Kepayang nya dia bala wan nyadi laban ke musim kemarau da ko ensera. Iya mah lebuh mata panas nyu manggai di puchuk pala sida tiga pelalu nuntung ga ba tanjung siti. Manah kerangah nya dia. Ai ga chiru dipeda ikan dalam ai din bala wan nyadi. Datai sida di Tanjung nya dia mansa kerangan dia da terumah mapan lalu bejaku enggau Ranggau sereta Unggal Dunggat mega. Igat ngetu dulu ga kitai tiga nalah pajak ke pejalai tu laban ke agi jauh. Enti nitih baka pemulai kami nya suba lebuh ke karam Ari Tanjung Kalai seduai ka bai ku ngetu baka ke tengah hari tu bisi iya pejalai sehari semalam. Agi nyampau da agi pia ko terumah mapan madah ke Ranggau enggau Dungan tadi. Au barang iya maya enti sema nuan mai berumban mupuk kitai tiga enti sema nuan tadi ngemai kitai tiga tak diau diri aja. Merarau kitai tiga aku tu sigi nitih ke nuan aja pia ko Ranggau madah ke terumah mapan. Aa nama agi da perau sida tiga pelalu dilanggar ngena perau kayuh sida tiga bela wai nyadi. Nyadi lebuh sida tiga ke deka merarau tengah hari nya mega ko ensera bisi utai nadai. Empa penyugau meh nya enda nemu kitai bekeni ke ati utai nya tau nyadi. Tang mah ba ensera. Semua utai ke nyadi, semua utai ke datai enda sigi bisi kebuah, sigi bisi tuju enda pia. Ha lalu dibuka sida ga tungkus asi ka di tungkus ngena upih pinang da nya kena kitai ari kelia. Ooh bala wai menyedi nyau empelah mimit au minta ampun lebuh ke bekenang ke utai tu. Ba rangut enda dah. Asi enti ditungkus ngena upih pinang nya. Agi mit munya kala aku. Ditungkus ke sida indai sida ini ngena upih pinang tu. Oh bau rengut asi dia. Iya ga lubah amat ka bari da enti nadai kuah. Tang diatu jarang pelaba ke aku kada nadai agi dah. Lebuh kitai ke turun mindah sebelah tanah kelebih agi betungkus ke asi ngena upih pinang tu dah laban kitai nyu bisi Kuntina ku kitai ne pia nya. Nya mai bisi rangkup bisi tudung diri empu. Pai nangi nya tadi basah tau ke siuh. Iya mah lebuh sida tiga ke udah duduk manah ga. Tak duduk entap ba kerangan nya dia udah bosu jari empungas ke mua. Diha sida tiga meda. Tak nadai lawa bala wai nyadi. Nya Ukai enda. Udah di bekal ke manah nya ari rumah panjai tadi. Kelebih agi Ranggau enggau Dunggat nya empu. Tak tumu indai Dunggat nyendia ke seduai bekal. Lalu dingkah dia lampang babi meh nya. Tak kerigai babi engkah dia bekal seduai. Ngi te rumah mapan kasam babi nya. Ditungkus bini. Tang nadai semina asi aja bala wak menyadi. Reti enti tadi merarau bedarat mah. Nadai kuah nadai lauk asi aja ke bisi. Aa meda utai ke nyadi nyelai nya dia tudah dunggat lalu merening ti rumah mapan enda gia berani bejaku laban menua ke agi latung ne agi pabu antu mega pabu petara. Tak sama bepening mua pangan diri seduai tadi. Nyadi tudah Ranggau. Lalu dileka ke iya ba kerangan nyedia ga tungkus upih pinang ida enda nyedi makai. Peda terlalu angkat dia kenu. Lalu mansang ngagai gigi ai nyedin dah. Atai adin agi ngan kita pelaba ga aku ba tusun ke 12 lemai kemari dah. Bisi chara tudah Ranggau tu ngiga lauk. Ba iya penyelai chukup berantu. Ha peda tak meremi iya. Udah nya tadi ditempap iya ai lalu bejaku munyi tu. Oh ni bala kitai. Datai meh kita ngelawa aku kitu tu aku nguna kita. Datai abis datai lengis kita ke ari ulu kita ke datai ari ili. Datai jampat. Pia ku iya. Mening terumah mapan ninga siku nya tak bejaku kediri. Tudah donggat tu nemu laban aku udah meda udah ngasai ke utai nya. Nama pengawa igat nya? Pia ku iya. Nanya donggat di situl iya siku nya. Eh anang raga aya uji ke mata ke aja nulih nuan. Aku pernah lil ati ga lemai kemari. Sapa enda mensia nya. Tang lebuh aku ke bepadah ke menua sida endang anak mensia nya iya baka kitai tu tang nya meh penyelai peda ne lagi. Datai kediri ikan kangau kia. Pia ku dunggan nelai terma mapan. Nya meh terma mapan uhh. Alit amat ati iya bala wai nyadi. Enda bemunyi udah nya. Aaa nyadi enda lama udah nya deh udah bekau tudah rangau tu ke tadi ke nempap ai. Peda tak beriak nyau begelenggang ai datai ari ili datai ari ulu. Peda tak pansut ikan semah, ikan tengadak, empurau menya dia, adung menya dia. Au. Ya ga besai, tak mesai betis, mesai pah nya. Nyau bediri dua iku nya tadi deh. Terumah mapan enggau dongga tu. Nguyang tudah ranggau ngagai seduai malik tu. Nya aya. Unggal. Bai aya nya. Milih kediri ne seduai. Nama ikan deka dempa. Isa ke kitai tiga tu nadai lauk ka merarau tengah hari tu. Nyampat ke agi. Tang mah. Anang ngema ikan jua. Pia ko ranggau. Ha lalu belanda seduai dua tadi nyadi ti rumah mapan lalu nangkap. Semah ke bulih mesai pah dua iku. Tudah donggat pia mega lalu nangkap dua iku ke tengadak tadi. Ha udah nya tadi lebuh seduai ke mulai kediri baru ngagai kerangan nya kin lalu ngidup ke api nya baru ranggau tadi bejaku baru enggau bala ikan tadi. Au terima kasih nah ngagai bala kitai ke udah ngesah aku baka ke tengah hari tu. Diau manah meh kita dia. Bisi maya iya ila. Aku nemu ai begulai enggau kita. Pia ku iya udah nya. Baka ke nemu jaku ke bala ikan nya bala wai nyadi. Lalu beripi iya sida nyurut diri empu pulai ke lubok. Undur kili meh nya mudik ke ulu mah pulai ngagai sarang diri empu pia ku jaku. Baka kitai anak mensia pulai ke bilik pulai ke rumah ke nya iya. Nya nyelai endar utai ke nyadi ba iya. Aa nama agi da lalu ditunu sida tiga meh ikan. Nyadi enggi dunggat tu laban ke sikar agi ku jaku. Lalu dipantap kia ruas ika bulih mesai betis. Nama tak dilulun iya. Ikan tengadak nya bala wai nyadi udah ke ditetak tak dilampang nya manah. Uii nyamai endar ah. Iya ga betelu ooh amat nya unggal lama deh nak makai tengadak pia ke bala kitai. Uhh ke bisi ninga baka kelemai tu nah sigi amat. Rindu endar ah kelebih agi lebuh maya ngalah ke tengadak pia ngalah ke ikan ngaban aku kala ah. Sekali mah semua idup laban kena diau di menua agi ga nya ga pemedis. Engka nya kini alai enda suah amat enda nemu tunga bala wai nyadi. Au. Tak tusut ikan tengedak nya ba jala. Tang ne tau mih jaku baka nya mah. Enda tau munuh tauka ngara ke ikan ika udah ulih jala nya ba kerangan nya baru mah enggai ke Ikan enggai agi ngaban dia. Amat nyadi ba aku empu enggau menyedi tuai aku. Enggai agi ikan ngaban dia. Bang kenuai ngulih ke ikan tadi teba kerangan udah nya lalu nepu enggai perau. Ba iya. Ukai ga jugau tah enda nemu ah. Umba ke agi nembiak nadai ga sida tuai ke madah enda nemu orang kenuai ke ngelah ikan ngaban laban ke nurun nangkap agi. Baka nya iya. Sigi munyi iya lebuh kitai ke bekenang ke utai. Limpang ga kitai mimit au. Au pulai baru ngagai ensera tu tadi sigi munyi iya anang anu aku bala wai nyadi sigi tai chara aku mega au. Oh, kenyang enda sida tiga ke makai ngi terumah mapan tenda dempa iya sei. Tang ngulam ikan semah dua iku ne temesai pah alai iya. Nyadi tudah ranggau tu semina nyeput mimit ne iya. Hmm. Udah ke tembu merarau tadi lalu ngenat diri dulu sida tiga. Sudah ranggau lalu ngali diri empu ke ba luan perau kayuh sida tiga dua iku nya gali ke ba kerangan enda jauh ari api ke udah diidup sida tadi. Iya meh benung ka lelap ah. Tudah ranggau tu ke tinduk belelak tengah hari dua iku nya lama udah bekuruh kelebih agi dungga nempu laban perut ke besai bala wai nyadi nya. Au. Amat tak munyi kitai ke mata wi sega ngi iya. Enda peduli ke orang. Dia dah tudah ranggau bulih kenyap tengah hari raya dia. Nya. Tebal agi kitai suah amat ninga ne pia nemu mega orang bulih kenyap malam hari tauka dini hari. Tang tudah ranggau kitai tu bulih kenyap tengah hari. Benasib bendar. Nyadi ba kenyap iya, dia da ranggau bisi betemu enggau niang aki begiling. Au. No aki tuai nya begiling, aki begiling kitai enda pia. Iya nya apai ini buan enggau ini keruta. Niang apai seduai. Bisi niang begiling nya bejaku enggau ranggau munyi tu. Nyadi uchu. Nuan udah tu deka betemu enggau utai. Nya alai nya nya ngadang. Tang nya ngirau ga nuan laban deka datai ga maya nyabur ka diberi aku ke nuan pulai ngagai nuan baru. Ngambi ke nuan nemu uchu. Nyabur nuan nya. Dikumbai orang nyabur kengkang pinggang. Sigi utai ke nya nyebang baya munsuh. Tang lebuh maya pengawa nuan ila kereja tembu nyabur nya sigi diambi ke pulai baru uchu. Dia maya nyuka ngunya ila nya baru iya jetai baru laban nyabur kengkang pinggang nya. Sigi enda ulih dikembuan orang ke nguan menua nya mensia. Enggai ke salah tuju enggai ke salah guna. Sigi sigau menua laban nya. Pia ko nya begiling bejaku madah ke ranggau. Nyadi tudah ranggau nadai bejaku nadai nyaut seleka mukut tak mending ke aja iya. Nyunda berasai ah. Tudah ranggau tu lalu tedani laban ke di tipuk tudah dungga tu ngena ai. Oh. Umbas nya dungga. Malam lagi ga kitai tiga tinduk baru mupuk kitai ko aya. Pia ko dunggan ngimbur. Nya alai Ranggau tu tedani lalu kenyap nengka nya aja. A lalu mudik sida tiga kenu napat ke lubuk siti. Eka alai perau kayau sida terumah mapan ketuai kayau sida di menua Bukit Kepayang mega ke Karam. Lalu empai kitai nemu lubuk nama nya enda pia nama utai ke nguan. Iya mah nyudah sehari semalam dako ensera sida tiga pelalu nuntung ke ba kaki lubuk. Sigi amat tak dalam ndar iya ga besai buka lebuh kitai ke merening kai tadi. Nadai utai dipeda lalu nyadi tak chelum chukup dalam nyau bengenilung ne nyik jaku sida ke tuai. Nya metudah dungga tu laban iya ke ngemudi. Lalu mansang iya semak ngagai ranggau ke dugau-dugau duduk ba tengan perau kayu. Meda ke nya nanya ranggau. Bah, iya lapa nuan deh unggal? Iga nya ngemuyan nya. Tu melubuk ke diselam kitai. Pia ko ranggau madah ke dunggal. Ih. Nadai kitai idup nyelam nya lagi deh unggal. Aku tundang sigi enda. Tang ngarap ke nuan aja pia ko Dunggat udah nya madah ke Ranggau. Iya meh sida tiga nyu datai ba tengah tauka puak ai deh ba lubok nyedia. Nya baru terumah mapan bejaku enggau Ranggau. Nya Igat udah datai ne kitai tiga ditu meh perau kayau aku nya suba ke karam. Lalu naban kereta tengkira pengeraja ke ulih kami. Tu mah dikumbai orang lubok kelampai. Aku enda nemu ga Igat enti maya kitai ke jai nasit bisi mansa bayak ke nya mudik tauka undur kili. Bebuli nyadi ditu Igat tang sehari tu tak nadai ga nuan pen meda. Manah amat ga ai. Pia ku terumah mapan madah ke Ranggau. Ha nyadi aya bai ke tebing ga perau seduai. Nyadi aku ka terjun ditu. Ingat ke jaku aku tu. Anti seduai aja mah ni maya aku ke pansut. Bayak ke nya selemai tu lagi pagi pegila kini enti aja laban aku endang sigi deka pansut baru lalu ngemai reta tengkira enggau pengajar nuan aya. Tang aku enda ulih besemaya enggau nuan ulih tauka enda tang nguji meh aku tu. Anang ngutuk aku ga nuan pegila lusa pia ku Ranggau. Au. Ampai sempat dah tudah Tuai rumah mapan tu tadi ke nyaut peda terlalu terjun tudah Ranggau. Tak cemebur munyi balat amat ai beriah nyu tepambur. Ah nyelan dia kenu. Tuai rumah mapan enggau Dunggat lalu bekayu pulai ke tebing datai tebing lalu ditanchang seduai sebelah urat kayu mega di tebing lubok nyedia mega. Ba lubok kelampai. Nyadi, kitai ngena ranggau meh belawai midi ke nyelam lubok kelampai au. A lalu enselur tudah ranggau tu ke dalam agi, chelap agi ga sepi iya, tampak agi utai dipeda dalam ai nyadin. Nya nyelai ngah. Iya ga enti dipeda ari mua ai datai nyadin mata chelum mah au. Nya aku nilung utai nyedia. Nama mah menua tu lagi. Hah. Pia ko Ranggau jaku dalam ati diri empu. Laban iya kenang sigi anak bungsu ikan jua. Bebali iya belawai nyedi au. Bebali nyedi ikan jua. Nya mah ngasuh iya tadi jampat agi deras agi ga pejalai iya. Angkat da sekali lebuh iya ke datai di baruh nya din. Au ba dada lubok ne. Dia dia tepeda ke perabung rumah panjai orang. Meruan pendai mega baka kitai mah. Baka menua kitai anak mensia nguan menua baruh hari tu. Apu tentu tu menua orang deh. Sapa enda orang ke nguan lubok tu lagi. Hah. Bayak ke nya tau nganu tau ke munsuh sigi tiki metu sigi ditu utai ke digiga aku. Pia ko orang enggau menesang ati diri empu. Ha lalu terengkah meh kaki iya dia. Tekala nya mega dia deh Ranggau ngasai kediri tak terengkah ba menua siti. Meruan bisi langit, bisi babas, endang sebaka-baka meh bisi tanah. Nya, kini ke tunga ai bala wang nyadi. Nadai temu enda pia nya. Ha lalu niki tudah Ranggau nyadi gaya hari meh nya. Tumu pagi nya dia. Nyau tak udah tampak tanah. Niki belubah-lubah niti jelai pendai orang nya. Bisi ga ati adin angi. Iya meh lebuh iya ke datai di tengah laman dia iya meda. Amat tak bekedugau aja ah. Tak garing-garing baka lumpung batang sida dia. Bala baya. Nya. Belawai nyadi. Hui. Menua bunsu baya nya. Endang menua aki jagu. Lebuh sida ke merening ngagai Ranggau, Ranggau meh nya udah bebali baka tubuh kitai anak mensia tu. Nya meh sida tadi lalu belampat ke Ranggau. Iya menyu semak kira sedepa da agi meh alai ke deka negu tubuh Ranggau sida kelalu bebali. Baka tubuh kitai anak mensia tu. Semina belakang aja ke bisi begeru da tak berigi begerigi begerigi utai nya dia. Baka kulit baya. Kukut jari kukut kaki tajam iya ga nyau begelung chelum. Huh? Nyau enda nemu nangka penajam tadi. Peda lalu jaku siku udah nya. Sapa nuan tu ah? Baka ni ke nuan alai tau rembus ke menua kami kitu? Nama batang pejalai, nama utai ke digiga, utai ke dilawa pira pia ku orang nya. Au. Malik tudah Ranggau tadi ngagai orang ke bejaku dia iya meda. Asai ke kala iya meda orang nya bala wai nyadi. Tai iya lalu empai agi ingat dini iya kala meda. Nya pemuas ke berunding tadi nya baru iya. Ingat ke? Lebuh seduai iya menyedi ke indu ke benama Berdai suba ke pulai ngiga tekuyung ne, lebuh seduai ke nemuai ngagai menua aki seduai ulak raja ikan di menua Kebung Benilung menua Bunsu Ikan Juah. Bisi meda orang nya ke bejaku tak besai agi tubuh ari orang bukai iya melaba ke nya. Enda sigi ketuai orang nya dia. Ooh. Nyadi enti sema nuan tak kitu ngapa nadai tuju nuan sigi enda ulih pulai agi ke menua nuan. Nadai kala anak mensia datai ditu. Pia ko orang nya bejaku baru enda nganti tudah Ranggau tu tadi ke nyaut ne. Ha tekala nya mega ko ensera dia da sida tadi lalu mansang deka betangkap tudah Ranggau. Nyadi Ranggau tu sigi ne ulih ngerari kediri enda ulih nyeliah laban tak dilampat sida. Bisi mendua puluh iku sida tadi orang lelaki magang. Iya mah lebuh sida tadi eka udah ulih nangkap tudah Ranggau kena mukai-mukai dia jari kiba Ranggau ngesai ke bisi ngenggam utai iya nya. Ulu nyabur tadi ika diberi nia begiling ngagai iya. Pansut meh nya bala wai nyadi nyabur kengkang pinggang tadi. Aa peda mata lalu majak panjai bulih sedepa mah tak bedimbap mata nyabur tadi bulih setempap. Nya ukai ga pedang amat nyabur ke nya. Ba iya chukup nyelai. Iya ga beapi-api. Nya menyau perenching nya dia. Geleka sida Ranggau. Nyepi mata diri ke nyau bepedi de. Empa banding pengangat mata nyabur nya tadi. Tang taja pia sida enda ga takut kia de. Lalu nyau sida niki pulai ke rumah panjai kin. Ngambi nengka diri empu mega. Au. Peda tak mayuh agi ke sida nurun ngagai tengah laman nya dia. Huh. Ni kitai serumah tu nya saup kitai ngelaban anak mensia tu. Nama ga tuju batang pejalai alai kitu. Ka ngalah ka menua kitai pia ku iya. Lalu empai kitai nemu sapa bagi nama ketuai sida dia da di Lubok Sega. Ai Lubok Kelampai nya. Nya iya. Empa pemayuh lubok ke udah dikingat, udah ditusi. Ha udah nya entadi mayuh ti sema kitai ulih meda lebih 100 iku da bala busu baya tadi ika bebali baka tubuh kitai anak mensia tu. Tak bepantap sida ngelaban Ranggau. Bala wai nyadi. Nya mah. Ko sera. Tiga hari tiga malam sida bepantap pangan diri. Sama enda tulih ke pangan. Au nyau pemuas dia meh datai. Maya tengah hari mah mata panah nyemanggai pechuk pala dia da ketuai sida pelalu ngemai balai ngetu. Nyepi tudah Ranggau tu liat endar lalu enda ulih pantap sida deh. Anang ke teliah. Rajai lalu enda tenadai puri tudah Ranggau. Udah ke megai nyabur tadi. Reti tadi kebal dia berantu dia tudah Ranggau kitai tu. Au nyau kelama nya baru tudah Ranggau tadi bejaku. Mansut jaku keterubah iya. Ngetu kitai bepantap. Tang enti sema kita keran deka ngulihka aku, awakka aku aja ngelaban ketuai kita nya. Kita ke bukai tau enda ibuh. Enggai kita lesi bebadi laban nyabur aku tu lagi. Barang ko kita mah, nama enda semaya kitai ti sema aku tu alah tauka kita kalah. Aku endang sigi nitih ka aja. Pia ko tudah Ranggau bejaku bala munsu baya dia. Au, lama orang dia enda bemunyi sama penia mua pangan diri. Amat berantu anak mensia tu pia ku sida betelai-telai. Nalah laban kitai anak mensia tu unggal. Manah kitai nyuruk diri pia ku bala sida ke bukai. Tak bekedumu-bekedumu sida. Ah laban ke ngasai diri empu ketuai orang dia Menua Bunsu Baya ika dikumbai orang tadi Lubok Kelampai dia da ketuai sida tadi pelalu mansang semak lalu bejaku nimbal jaku Ranggau meh nya. Enti munyi nya ku jaku nuan unggal aku enda sigi nyanggup belaban metua. Barang sapa tua ka menang uji peda nuan sebelah baruh rumah kami dia. Nyentuk ke sebelah ruai datai ke di sadau. Tak iya magang nya reta tengkira pengeraja. Nya mempu. Tang ti sema sapa bagi tua kalah lagi iya endang sigi deka dipumpung pala. Pia ko. Udah nya tadi. Udah nya bejaku baru ga. Nyadi ngambi ke nuan nemu tu mah menua Bunsu Jagu ika dikumbai orang Lubok Kelampai lalu aku tu benama Bujang Ningkam tuai rumah ditu mega. Ngambi ke nuan nemu mega aku endang sigi kala ngelaban kita anak mensia suba. Tang aku tu enda nyangka ga nuan ngeliat tu. Tang aram metua bepadan ngali adan pia siku nya. Bujang ningkam tu tadi. Busu jagu deh. Aa nama agi deh ko Ensera udah ke tembu bejaku pia ke besemaya mah. Bujang ningkam enggau Ranggau pelalu bepantap seduai. Au. Nya menyau berening munyi lebuh besi ke besatup. Bala wai nyadi pia enggau panjung-panjung seduai. Amat ta palai menua nya dia laban seduai. Iya mun nyudah lelak ga ku jaku jeleka seduai ga nyabur tadi sama bisi nyabur si siku. Au. Berka ngena jari seduai amat tak bibat, tak besipak, tak bebukut meh nya. Dipangka ke siku. Udah nya siku ke mangka ke siku. Orang bukai tadi ngemata ke aja. Au nyau kelama dia lebuh maya hari nyu ngalih ke lemai nyuka silau salah kelala. Dia da bujang ningkam lalu alah iya. Lalu dia ambi tudah Ranggau menyabur iya eka diujak ke ba tanah tengah laman dia. Lalu dipegai iya buak tadi. Lalu dipumpung. Lalu putus kala nya melawa nyadi. Nyadi bisi utai nyelai nyadi au. Ti sema kitai ulih berati meda sida ke bebunuh pangan diri menya. Lebuh maya pala Bunyang Ningkam tu tadi Iya ke udah ulih pumpung Ranggau. Semua utai nya dia nyengkaum rumah panjai bebali magang. Rumah panjai bebali nyadi batu anchau, nyadi batu galang. Bala tubuh bunsu baya nya dia, bunsu jagu dah. Bebali nyadi baya magang. Nemu tak? Baya ke nyulung sida nya. Nya meh bansa baya nya. Lalu rari sida iya tak ketebak raja lari. Malik Ranggau ngagai Tanju mah ko jaku tang udah batu anchau magang niki iya tadi. Dia ai bisi tepeda ka keruntuk pala ikan juak dua igi dia. Tak dingkah kurang manah ne. Enti baka pendiau rumah panjai kitai anak mensia ne. Tak dikait kurang ba enda jauh ari Pontian Tengah baruh nya api bedilang. Baka nya iya baka kitai ke ngembuan tauka naruh neguh entu pala ne. Lalu nemu tudah Ranggau tu. Nya meh menua orang ke udah bedengah sida aki ula raja ikan di menua Kebong Begenilong nya din suba. Reti iya ditu bala wai nyadi Ranggau ulih bebalas sereta ulih mega ngambi reta tengkira terumah mapan. Nya mia meda malik ai kulu malik ai kili sebelah gerugu batu anchau dia amat tak tekarak aja utai nya dia. Reta tengkira mayuh amat au. Ni ke tajau nya dia, ni ke benda, ni ke tawak, ni ke baku, ni ke tabak. Oh nadai utai ke nadai reta tengkira kitai ari kelia deh. Dia bala wai nyadi. Ni ke pirak menya dia. Au engkeraju menya dia, emas menya dia. Tak iya magang ah. Oh. Tak silau mata meda. Chukup tampa. Ha udah nya tadi. Pala bujang ningkam tadi lalu bebali nyadi pala baya mega. Ke bulih mesai pah. Ha lalu enselur tudah ranggau tu katah nyekin. Ka mansuk diri ke mua ai di lubuk kelampai nya dia. Nyadi bala wai nyadi kitai nyau ngenang dulu. Tuai rumah mapan enggau dunggat ke nganti ranggau tu pansut dalam ai. Nyadi ko ensera, pengelama seduai iya ke udah nganti ranggau iya nya bisi ah tiga hari tiga malam mega. Nya meh seduai iya. Suah amat ah tudah dunggat tu ngemai terumah mapan tu pulai. Huh nulih anti tua tu aya. Udah parai mah unggal ku nya. Pia ko dungga tu tadi hari siti munyi nya, hari siti munyi nya dia tang terumah mapan. Endang sigi arap ke jaku tudah ranggau ke udah madah kia ngasuh nganti enda milih ni pengelama ni maya ke datai. Ke nya iya. Aa lebuh tudah ranggau tu ke ulih pansut Ang mansuk diri ke mua ai nya din. Ari meh nya sigi utai benung tengah hari raya. Tak benung chegit chegit mata panas menggai pechuk pala ku nya tampak ti nya dia. Nya meh tudah terumah mapan tadi. Mata iya sigi enda rari merening ngagai puak lubok nya dia ngemata engka tak bisi pansut ranggau. Pening tebing seberai mega au pening kulu pening kili ari pala lubok ke kaki lubok. Peda tak ngembup nah. Gelembung ai ari dalam ai iya dia. Iya lalu bediri. Nya nya iya igat udah datai. Sigi iya nya pelaba ka aku pia ku iya. Diri iya. Ari perau kayu. Endang sigi amat nah. Peda telu pansut tudah ranggau nyadi jari kiba tadi. Megai pala baya ke udah pumpung iya pala bujang ningkam. Nyadi nyabur kengkang pinggang ke diberi nya begiling mega udah ranggau kitai tu ke mumpung pala bujang ningkam di dalam ai nyedin mah di menua musu jagu nyedin lalu lesap enda temu gini penunga agi. Reti tadi udah pulai mah ngagai aki begiling baru au baka nya. Ha lalu dipanggai ke tudah ranggau pala baya tadi ba perau kayuh sida tiga. Nyau manjung tudah dunggan takut dia. Oh! Iya lapa ke nuan ngemai utai ke baka nya da unggal. Nuan tu enda sigi tau pelaba ka aku. Hei, nangi begulai enggau nuan pia ko dunggan. Rising-rising tudah ranggau. Udah nya lalu diangkat seduai meh dalam ai tudah ranggau. Ha udah nya tadi udah keduduk entap ngatur seput ditungkun ka tuai rumah mapan insap tak digulung iya manah mah ruku gentu tadi. Iya mudah ngasai ka seput diri udah lantang badu agi lelak badu agi ika nya baru ranggau tadi bejaku enggau tuai rumah mapan. Ha nyadi aya. Lemai tu lagi maku ngulihka renta tengkira nuan dalam ai nya din. Bisi magang nya din, nadai nyau pelaba ka aku. Nyadi ngelama tu aya, endang sigi menua Bungsu Jagu ah. Lubok Kelampai tu ditu. Sida nya mah ke ngasuh bebuli nyadi ngarang perau kayau kita suba. Tu nya. Nya meh pala ketuai sida nyedia. Lalu orang tu mega eka udah bedengah. Udah dulu mungka dulu nanja bala sida nia aki aku. Ulak raja ikan. Ke datai ari menua Kabong Penilong nya din. Sigi ngena maya utai digiga aku, utai digiga nuan sebaka endur sama alai pia ku Rangau. Aa gaga terumah mapan bala wai nyadi. Semuti kena ngajat ba luan perau kayu ah sida empa pengaga mata jingka jingka dora empu baka anak mit ngumba kediri. Dini ne. Pengeraja reta tengkira iya udah ulih temu baru. Nya, baka nya iya. Nyadi bala wai nyadi, mujur meranggau kitai tu ulih bebalas ke pemarai nya aki ulak raja ikan ini iya mega enggau sida serumah nya dedin. Dibagi terumah mapan mega reta tengkira nya. Nyadi lebuh maya tudah ranggau tu ke deka mulai kediri ke menua iya di Emperan Kelindang, Bisi sida serumah nyedia bela sida terumah mapan di menua Bukit Kepayang ne. Nyaup tudah ranggau kitai tu. Ngemai reta tengkira tauka pengeraja ke udah dibagi dua tadi. Semilan buah perau langkan panjai lapan bela wai nyadi kitai ngira ti sema kitai ulih meda. Penuh ah ari luan datai ke kemudi. Laban reta ke dibai tudah ranggau tu pulai. Ooh chukup mayuh enda pia? Nya. Nyengkaum dunggat empu mega enggau ngemai. Haa pulai mah sida kenu. Nyadi lebuh tudah ranggau enggau bala iya ke bukai ke datai di pendai sida di Emperan Kelindang. Maya nya baru tumu pagi tang nyudah mayuh bala sida ke indu bebasu ke gari pia ke nyauh. Dulu ah tudah indai meda ranggau laban ranggau ke ngeluan ngemai perau keterubah iya. Nyadi tudah merai maya nya benung bebasu iya. Angkat iya. Ari batu ke endui duduk endur bebasu besipat ke gari. Nuan nya igat. Ooh nuan nya anak. Pia ku iya. Au aku metu dindai baru datai ngemai pemujur. Tu nya utai ulih aku pia ku Ranggau. Lalu di sagu ke iya keruntuk pala Baya nya dah. Lalu nunjuk ke iya kemudi nya kin ngawa perau. Lapan buah dah perau langkang nya lapan. Kin. Sembilan buah dah. Tak penuh dedat. Ha? Tak penuh. Laban reta tengkira. Oh nya memerai tadi lalu belanda iya pulai ke rumah panjai nesau sida serumah. Kelebih agi laki iya empu bujang juak ti siak temaga. Nya lalu nyau sida tadi. Nyadi aki kuching uning kerutak ngumba kediri mega. Ngai enda enggau ra chapuh seduai nyadi seduai meh nya. Baru dani bala wang nyadi au. Nama utai ke ngasuh kitai serumah tu begau je wai. Uji nyuai pansut ke ruai kia meda. Pia ku aki kuching nganu uning kerutak. Eii nyuai mah. Meda orang nyakin ba anang dulu ngara utai. Aku tu ka engka nya berapi. Pia ku ni keruta ga nimbal. Ha lu angkat tudah aki kuche tu enggai iya betimbal jaku enggau bini pagi nya. Pansut eh keruai dek iya meda uchu indu iya sapit ranggau deh ke benama Berdai. Lalu nanya iya. Nama utai ngasuh kitai serumah tu begau udah uchu. Sapa ke datai aja. Sapa ke bulih utai. Pia ku iya nanya Berdai. Ii nya maki ah. Uchu nuan Ranggau udah datai ah. Mujur pejalai iya. Nya alai kitai serumah tu begau udah ditesau indai tadi. Aram ah. Ji padah kini lagi. Sama ngamba penatai Aka nya ga kitai. Nyau lelengau kia mega. Pia ko. Udah beredai. Madah kaki kuche. Aa ninga munyi nya tadi. Nya maki kuche. Tan naka penega tulang diri empu laban udah tuai tan enda ulih belanda dia tama ke bilik madah ke ining keruta. Nya bala wai nyadi. Au, lantang mah. Pengidup sida bujang juak sia temaga, sida merai anak ika besapit. Ranggau enggau beredai, aki ku che, ini engkerutak. Ambia enggau cheling. Au. Idup meruan da sida baka kitai ke ninga mega ngelama tu au. Semampai bulih pengerai bulih pengelantang mujur belama ba semua pengawa dikereja kitai. Abis ah. Ensera Ranggau enggau Bungsu Baya kitai tu iya nya anak lelaki Bujang Juak ti sia temaga. Ulih iya bebalas ke pemarai sida nya aki iya enggau ulih ngemai reta tengkira pengeraja mega ke sida sebilik. Bala wai nyadi. Au. Nyadi, aku deka minta ampun ari punyung pala datai ke ujung kaki. Enti sema jaku ke bisi dikena aku sepemanjai aku ke nusi kitai ensera Bujang Juat Siak Temaga diatu ensera Ranggau ke Busu Baya nentu nyamai didinga ngasuh ati ensiban di dalam anang ngemana ke nya bala wai nyadi au. Tampun mega enti sema jalai ensera kitai iya ka ditengkebang iya ka ditusi aku tu Asai ke ukai ninga ensera kini tauka enda manah mah pia ku jaku. Kita tau meri komen di baruh video tu. Enti sema kita bisi buah runding ke manah agi ke badas agi nadai salah madah ka aku au laban aku tadi. Sigi madah aku endang nembiak rebak baru. Sigi nadai pengelandik tang aku tadi nguji kediri empu au. Nengkebang lalu nusi kitai ensera enggau jerita kitai Iban. Munyi ke jaku kitai tadi. Nguji niti, nguji nali sida ke tuai ari kelia. Ngambika main asal ensera enggau jerita kitai Iban tu enda lenyau laban mansang dunya sereta ulih didinga dikerinduka bala rebak kitai ke dudi hari ila. Baka nya iya. Nyadi bala wang nyadi taja pun ensera Ranggau enggau Musu Baya kitai tu udah abis. Ukai reti kitai tadi beperindang tauka begulai baru nangka tu aja. Pegila, munyi aku udah madah hari pun tadi, kitai deka berengkah mendingka ensera beredai dara ulak mulai ba tusun keterubah iya nya siri ketiga tampung ketiga ari ensera Bujang Juak Siak Temaga ngenang anak indu Bujang Juak Siak Temaga enggau Merai. Nama enda kini utai ke nyadi, nama enda kini utai ke dikenang kitai, enti aja au. Lemai pegila, anak temuai sigi datai nunga kitai duduk di ruai merindang ngena ensera au. Taja pia semina datai semina sangkai enda bemalam. Baka nya nya. Au tau share mega link video ensera kitai tu bala wai nyadi ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida enti sama bala ulih ninga Ensera da enggau jerita sereta nemu mega channel youtube anak temuai endang sigi palan ensera kitai merindang bala kitai tiap-tiap lemai ngena ensera enggau jerita kitai Iban. Au meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga nganti kitai ka begulai baru beperindang baru kena ke lemai pegila. Nya aja. Udah abis pia agi beranak ama agi sida enggau ini sida tu dinga. Datai baru ila nya semua rau mesti ke kitai ensera enggau jerita.